Sobayı da yaktım. Şimdi sıcacık olur burası. Hadi bakalım. Sağ ol oğlum. Şükran, sen de mutfağı hallediver. Aa, olur olur. Kerime gel de yardım et bana. Bu ev yaşanacak gibi değil Macide. Başka bir yere alalım bu insanları. Leyla, senin her konuda bir fikrin olmak zorunda mı acaba? Hem sen niye geldin ki buraya? Abime söz verdiniz. Volkan Zeynep'e dikkatli davranacak diye. Gözümle göreyim dedim. Ay Macide Hanımcığım çok teşekkür ederim. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok sağ olun. Sen seversin bunları değil mi? Al bakalım. Bana mı? Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Al bakalım, bunu da sana aldım hadi. Ay yok kalsın. Ben istemiyorum. Manyak mısın oğlum sen? Ben şey yaparım ama çok. Kaç para bu biliyor musun? Umurumda mı? Ablasından maddiyat için vazgeçmiyor demek ki delikanlı. Kızım, biz böyle hızlıca bir alışveriş yaptık. Kardeşini, anneni de al, siz içeride bir deneyiverin hepsini, olur mu? Aa, tabii. Ay, çok ayıp olur. Sen de gel. Girsene sen içeri. Ben dışarıdayım. Hemen Ekrem'e yetiştir, bilmiyorum sanki ben seni. Anne bu alışverişin hızlısı. Düşün. Ay. Güzelim. Zeynep. Sakın yaklaşma ablama. Oğlum. Ben sana ne dedim çocuk? Bilmem ne dedin. Hatırlamıyorum. Mehmet hadi ablacığım bir annemlere baksana hadi. Yok ya. Seni hayatta bu adamla yalnız bırakmam. Oğlum çık hadi dışarı. Hadi çık. Çık. Anne nasıl çok güzel olmamış mı bu? Ha? Ya anne lütfen kanma bu oyunlara. Verme ablamı. Mehmet bak bunların hepsi marka bak sana da bir sürü almışlar hadi gel dene. İstemiyorum be. Ne yani yeni kıyafet giyilecek diye ablam kendini mi satsın? Ya salak konuşma be. Ya anne bak ben çalışır bakarım hepimize. Sen yeter ki verme ablamı. Sen mi bakacaksın bize ha? Çırak mı olacaksın sen? Çırak maaşınla mı bakacaksın bize? Ya ablam doktor olur o da alır bunlardan. Ne ki bunlar? Elif denen kadın bitti sen başladın ya gözünü seveyim. Karıştırmayın şu kadının kafasını. Ha annem? Tamam kanma sen de bunları ha? Ne yapıyorsun? Oğlum nereye? Ya Mehmet! ergen bu ya. Salak. Neyse sen boş ver annem gel. Zeynep bari bir yüzüme bak. Zeynep yüzüme bak. Senin yüzüğün nerede? Zeynep yüzüğün nerede? Zeynep başlarım. Bu defterine, kitabına bir şey soruyorum sana. Delirtme beni. Nerede yüzüğün? Sen nasıl çıkarıp attın o yüzüğü ya? Bu kadar mı senin sevgin? Benim sana karşı bir sevgim yok. Anlamıyor musun ya yok. Nasıl yok güzelim? Allah aşkına ben delireceğim artık. Nasıl yok? Bak benim aşkımla sınama kızım. Yemin ederim büyük kaybedersin. Ne aşkı Volkan? Seninki aşk değil ki. Hastalık hastasın sen. Sen benim canımı yakmak için inadına yapıyorsun bunları. Ben bilmiyor muyum seni? Nerede yüzüğün? Nerede yüzüğün? Takacaksın o yüzüğü. Nerede yüzüğün? Ben okuluma dönmek istiyorum. Yok okul, okul yok. Nerede yüzüğün? Nefret ediyorum senden.
Ben seni çok seviyorum güzelim. Ben seni çok seviyorum. Sen de beni çok seveceksin. Takacaksın o yüzüğü parmağına. Söyleyeceksin. Seni çok seviyorum Volkan diyeceksin. Anladın mı? Volkan! Volkan çekil. Takacaksın o yüzüğü parmağına. Söyleyeceksin. Tamam. O öğretmen karıştırdı senin kafanı. Macide al şu oğlunu. Allah illa kızı göreceğim diye tutturdun geldik de yüzü gözü moraracak. Anne ben ne yapayım ya? Ben gideyim öldüreyim mi bu öğretmeni? Ne yapayım ben? Bir okuma lafıdır tutturdu delireceğim ya. Aman bırak tutturursa tuttursun. Allah Allah 2 gün sonra düğününüz olacak işte kocam diye dolaşacak yanında. Hadi sen baban gelmeden eve git oğlum tamam mı? Bak düğün öncesi bir aksilik daha istemiyorum Volkan lütfen. Hadi. Sen nasıl bu kadar kör olabilirsin Macide? Oğlunu tedavi ettireceğine patolojisini destekliyorsun. Ne oluyor Leyla böyle konuşunca başın göğe mi eriyor ne oluyor? Yapma Macide yapma. Bak bu işin sonu çok kötü yerlere varacak. Yapma. Hadi sen de Volkan'la birlikte eve git Leyla. Biraz da sus. Macide sen... Sen benim ayağıma dolanma Leyla. Ben senin ayağına dolanırsam ne olur onu bir düşün. Hadi. Hala damarına basıyor, delirtecek oğlanı. Ama sen bir dur. Şu düğün bir olsun. Volkan hevesini bir alsın. Sonra Sonra bak ben onu nasıl kapının önüne koyuyorum. Gelin diye tutar mıyım ben onu evimde be? Macide Hanım, ben de oğlunuza bu kızı nasıl alıyorsunuz diyordum. Vallahi korkulur sizden. Ne yapayım? Kendi kaşındı. Hadi Şükran sen de onlarla birlikte eve git. Ama gözün Leyla'nın üstünde olsun, Ekrem'i doldurmasın gene. Hadi, Tamam, siz merak etmeyin. hadi. Sen benim oğlumu çıldırtmak için özellikle mi yapıyorsun bunu? Bak şimdi. Bundan sonra böyle defter, kitap, böyle şeyler, okul falan yok. Tamam mı? Sen bundan sonra Volkan'ın eşi, Baykaraların gelinisin. Macide Hanım Allah'ını seversen yapma. Bak kız ağlamaktan helak oldu. Bir şey olmaz. Gözleri parlar düğünde. Bu ne? Fotoğrafları, hatıraları falan kitap yok burada. Eskiye dair hiçbir şey kalmayacak. Hayır. Hayır. Aklım içindeki istemezsiniz ki. Onları yakamazsınız da. Ne yaparsanız yapın. Sen de oğlunu beni değiştiremeyeceksiniz. Vallahi ben istediğim her şeyi değiştiririm. Hayret edersin. Ha. Bir yanlış daha istemiyorum. Eğer 2 gün sonra bu düğün olmazsa... hepinizi ezer geçerim. Anlaşıldı mı? Volkan'ı da, o kadını da geberteceğim. Mehmet ne olur bir de sen yapma. Lan Volkan. Mehmet dur bir. Hocam. Elif hocam. Zeynep bir gelsene konuşalım. Sen git, ben onları oyalarım. Dikkat et. Abla, bunu da al.
Gel benimle Zeynep'ciğim. Sizin için her şeyi ayarladım. Kurtaracağız seni. Hocam annemi razı edebilecek miyiz? Tamam bir an ikna oldu. Ama aması yok Zeynep. Var hocam. Volkan'ın ailesinden çok korkuyor. Haklı da. Tamam anladık. Burada nereye elini atsan onlara denk geliyor. Ama buradan gideceksiniz. İzinizi kaybettireceğiz. Ankara'da birkaç fon, dernek sizin için bütün imkanları sağlayacak. Sen hiç korkma olur mu? Nasıl korkmayayım hocam? Zeynep, belki de her şey o iki dudağın arasındadır. Konuşmana bağlıdır. Polise, savcılığa gideriz. Zorla evlendirildiğini anlatırsın. Hatta Volkan'ın içeri atılmasını bile sağlayabiliriz. Hocam tehdit etti diye içeri atmazlar ki. İspat yok, bir şey yok. Geri bırakmak zorunda kalmayacaklar mı? Söyledim size. Volkan içeri girse bile bize daha beter ödetirler. Üstelik Volkan yine bir gün çıkacak. O zaman orada ya da burada karşıma çıkıp bana, aileme bir şey yapmayacağının garantisi var mı? Burada kalırsan bir garantisi var mı? Zeynep, sen okulda kendini öldürmeye kalktın. Bundan daha büyük bir şey var mı? Sen canına mı kıymaya kalktın? Kerime Hanım, bir şey demeden önce beni bir dinle. Sana söyleyemedim çünkü ben istemedim anne. Elif Hoca kurtardı beni ölümden. Bakın, bu kız ölümü çare olarak görecek kadar istemiyor bu evliliği. Ama eğer annesi arkasında durmazsa... Duracak. Nasıl? Razı değil misin evlenmeme? Değilim. Ben sen insan gibi yaşa. Ömrünün sonuna kadar rahat et istedim. Ama madem ki seni canından bezdirdiler... Madem ki biz tamam dedikçe onlar senin kıymetini bilmeyecek... En azından kendi ellerimle kızımı teslim etmedim derim. Kurtuldun mu şimdi? Gidecek miyiz? O zaman ben hemen yarın sabah için ayarlamaları yapıyorum. Yap da şu kapıdakiler ne olacak? Onları da merak etme Kerime Hanım, halledeceğim ben. Anne! Emir abi. Emir abi yok mu? Yok kızım. Dede, benim Emir abiyle konuşmam şart. Esma ben ne dedim sana? Bak kızım biz gördük bu aileyi. Aile isteyerek, gücü serveti için veriyor kızını bunlara. Neden anlamak istemiyorsun? Ama dede, Bay Karalar. Zeynep arıyor. Allah bilir ne oldu yine. Alo. Tamam ben Emir abiyle söz veriyorum. Ne olursa olsun konuşacağım Zeynep. Ne? Kerime teyze ikna mı oldu? Elif Hoca mı ikna etti? Ya helal olsun be Elif Hoca ya. Tamam. Tamam. Oo, küçük Baykara. Baykaraların rengi kara, alnı ak olanı. Ne haber Belkıs? Var mı başka bir ihtiyacın? Benim keyfim çok yerinde, sen millete bakın. Sen anlatıyorsun, ben bakınıyorum ya. Aşağıdaki saraya ve erzak lazım. Bir de şu ikizlerin ailesine de odun. Başka? Boşanmış kadının bebeğinin bezi yakında biter. Bir iki eve fatura için yardım gerek. Ha bir de şu işçi var ya, ona avukat gerekiyormuş. Tamam. Dediğim gibi kırmızıdan aldın değil mi? Eyvallah o zaman. Hadi bana da eyvallah o zaman. Öğretmenim, yarın sabah erkenden aileyi ilçeden çıkartmamız lazım. Ben sizi sonra arasam olur mu? Ne var? Nereye? Sana ne? Anlaşıldı. Yine burnunun dikine.
bakar mısın? Bakarım. Konuştuğun. Küçük Baykara'yı mı diyorsun? Ekrem Baykar'ın nesi oluyor? Annesiyle babası aynı olana ne denir? Kardeşler yani. Aferin sana. Bravo. 10 puan. Hadi kızım. Anlat Emir abine. Hayırdır Zahit baba? Emir abi, Zeynep'i zorla evlendiriyorlardı. Yeni gelen Elif Hoca var ya, Kerime teyzeyi ikna etmiş, gidiyorlar buradan. Zahit baba sen bana öyle demedin. Kız da ailesi de bu işi istiyor dedin. Hatta gösterdin. Ben de öyle biliyordum Emir. Hatta o kadar araştırdık da Esma Toyluğundan inanmıyor sandım ama o yüzden seni karıştırmak istemedim. Ama öyle değilmiş. Allah için öyle değilmiş. Ben de yeni öğrendim. Şimdi bir dakika. Kız kurtuldu. Doğru mu? Evet. Elif Hoca Zeynep'i ailesiyle birlikte buradan götürüyor. Koy oğlum şöyle koy. Şükran, ne oluyor burada? Kerime geri göndermiş eşyaları. Hayır, peyniri zeytini bile koymuşlar. Ne anlatıyorsun sen Şükran? Kızım evlenmeyecek, eşyaları götürün demiş. Ha, kafayı yemişler. Yani bunlar bildiğin Baykaralara nişan atmışlar Macide Hanım. Siz de onun lafıyla bütün her şeyi toparlayıp cevval cevval buraya mı getirdiniz? O öğretmen polisi arıyorum dedi. Önümüze bunları yığdılar. Götürün dediler. Yani biz de el mecbur getirdik. Volkan gelmeden kaldırın şunları çabuk. Geberteceğim. Hepsini Volkan, geberteceğim. oğlum dur. Volkan dur bir dakika bir anlayalım, dinleyelim. Ya neyini anlayacaksın Allah aşkına? Her şey ortada zaten anne. Volkan! Bırak Allah aşkına ya. Volkan! Volkan nereye gidiyorsun? Aç kapıyı aç. Açma! İn şu arabadan. Volkan, in şu arabadan. Çık yukarı. Eşyalarını topla. Azerbaycan'a eniştenin yanına gidiyorsun. Orada kendine gelirsin. Böyle olmaz çünkü. Yakışıyor mu bu haller sana Volkan? Ailemize yakışıyor mu? Baba yapma. Hiç uzatma. Bitti bu iş. Zaten rezil ettin bizi de kendini de cümle aleme. Ne bakıyorsunuz siz öyle? Hadi girin içeri hadi. Hadi. Hadi geçin. Sen istediğini yap tamam mı? Umurumda değil. İstediğini yap. Ben bu kızdan vazgeçmeyeceğim. Ulan neden vazgeçmeyeceksin? Kız senden 10 kere vazgeçmiş. Sen neden vazgeçmeyeceksin? Beceriksiz herif! Bana beceriksiz deyip durma! O kız benden vazgeçmedi. O öğretmen karıştırıyor onun aklını. Ulan seni bana ceza diye mi gönderdiler? Takıldın sümüklü bir kızın peşine. Durdurak bilmiyorsun. Manyak mısın lan sen? Ya. Hem manyağım hem cezayım. Ne yapacaksın? Bir şey mi yapacaksın? Sen bana dikleniyor musun? Sence? Dikleniyorum ya ben sana şu an. Bir şey yapsana bana. Allah aşkına bir şey yapsana. Seni boğarım. Seni boğarım. Ekrem yapma Allah aşkına Ekrem. Ya defolup gideceksin ya da o kızdan vazgeçeceksin. Vazgeçmeyeceğim Zeynep ben.
Asla vazgeçmeyeceğim. Volkan gebertirim seni. Seni boğarım. Volkan seni boğarım. Boğsana lan! Öldürsene! İstediğin değil mi? Öldürsene, öldür! Ne yapıyorsun? Dur! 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 Boğsana! Tamam. Boğsana lan! Tamam dur sakin ol tamam. Tamam. Tamam sakin ol. Tamam. Tamam geçti. Tamam değil mi Ekrem? Al götür şunu. Sakinleştirici mi vurduruyorsun? Ne yapıyorsan yap. Tamam. Ben de bu işi halledeyim. Oğlum hadi kalk. Hadi kalk anneciğim hadi kalk hadi hadi. Hadi gel yukarı çıkalım Volkan hadi. Hadi oğlum hadi kalk. Hadi kalk tamam. Baban hallediyor her şeyi hadi oğlum. Aç kapıyı. Aç o kapıyı aç. Bırak oyalıyor beni, delirtmesin beni. Volkan gitme. Nereye Bırak. gidiyorsun? Aç kapıyı. Hazır mısınız? Hazırız Elif Hoca. Gülendam hadi kızım. Yok. Ben hiçbir yere gelmiyorum. Tartışacak zamanımız yok ama şu an. Gülendam, bak her şeyi geri gönderdik. İlerlerse çok kötü olur. Ya yürüsene kızım hadi. Yok. Gelmiyorum ben. Siz bana sordunuz mu ben gitmek istiyor muyum diye? Son ana kadar bana söylemediniz bile. Hiçbir yere gelmiyorum ben. Ne çok konuştun be. Gelmezsen gelme. Anne hadi biz gidelim. Boş ver sana. İnanamıyorum anne ya. Gerçekten beni bırakıp gidecek misin? Ama doğru. Senin asıl evlatların yanında zaten. Yok. Kızın orada okur. Oğlun da yanında. Gülendam kimin umrunda ki zaten? Kızım, Gülendam. Nereye gidiyorsun? Tamam siz binin gidin ben alacağım onu geleceğim. Ya Gülendam'ı bırak. Ya anne gidemem kafamızı ben. şişiriyor zaten Tren hadi. çıkışında buluşalım. Geç anne. Anne hadi geç. Hadi geç. Tamam şimdi. Bak geç. Geç. Dur arabayı. Ne oldu ya? İnin. Ha, Hadi. anne. Ne oluyor ya? Ben ablanızı bırakıp bir yere gidemem. Anne Elif Hoca. Kızım, Elif Hoca ablanı ikna etsin, getirsin. Sonra beraber gideriz. Benim tek yapabildiğim sizi bir arada tutabilmek. Elif Hanım gitmeniz lazım dedi. Siz gidin istediğiniz yere. Hadi, Ya anne lütfen bir dur ya. hadi. Ya hadi. gitmeyelim. Hadi yürü. Gülendam, Gülendam dur. Hiçbir yere gitmiyorum hoca tamam mı? Bana hayal satmaya kalkışma. Yemezler çünkü. Ölsen de öldürsen de gitmiyorum. Hadi götür götürebiliyorsun. Gülendam. Ya anne lütfen dur bir bizi dinle. Anne. Anne dur be Elif Hoca'nın haber gelir belki şimdi. Zeynep! Lan oğlum. Uzak dur bizden. Sen düğüne bir gün kala mı ayrılıyorsun benimle? Lan Volkan kurtulamayacak mıyız oğlum biz senden? Ablam attı lan nişanı attı. Defol git lan buradan. İstemiyorum seninle evlenmek ya. Okuyacağım ben. Lan Ne yapıyorsun be ya? bırak lan beni. Volkan, yapma. Bırak lan Volkan beni. Anne. Ne olursun lan. Anneni bırak. Lan aç lan kapıyı. Volkan bırak. Volkan, Öldüreceğim lan seni. ne yapıyorsun sen ya? Şimdi sen söyleyeceksin bana. Seni öldüreceğim oğlum. Annenle kardeşine ne yapayım şimdi sen söyleyeceksin. Volkan sen istenip durma beni. İstemiyorum ya seninle evlenmek. Sen beni isteyeceksin kızım. Beni isteyeceksin Zeynep anladın mı? İstemiyorum. İstemeyeceğim de. Aç şu kapıyı. Öyle mi?
Gel. Ne yapıyorsunuz ya? Ya ne oluyor ya? O ne lan? Ne yapıyorsunuz siz ya? Anne kaç! Anne kaç, geri kaç! O ne lan? Anne çık geri! Hayır, hayır Volkan yapamazsın. Anne çık! Ben senin için öyle şeyler yaparım ki. Senin aklın almaz senin için neler yapabileceğimi. Teslim olmayacağım sana. Olmuyorum. Oğlum. Volkan. Oğlum açılar şu kapıyı. Volkan vazgeç benden. Ne yaparsan yap seni sevmeyeceğim. Her zaman okulumdan kopardığın için nefret edeceğim senden. Beni hiçbir zaman sevmeyecek misin? Hayır Volkan sevmeyeceğim. Bırak şunu. Volkan bırak şunu. Sevmeyeceğim Volkan ver şunu. Volkan sakın! Volkan bırak şunu. Volkan. Volkan bırak. Lan Volkan sakın! Öldüreceğim oğlum seni! Öldüreceğim lan seni! Dedin, bana okul okuyacağım dedi, şimdi bir daha sor. Bu sefer de ben ikna olmuyorum Zeynep. Volkan tamam yalvarırım bırak Volkan. Ne olursun Volkan. Bana yalvarmanı değil, benimle evlenmeni istiyorum Zeynep. Tamam. Volkan tamam. Tamam evleneceğim seninle. Tamam bak düğünümüz olacak yarın. Hiçbir aksilik çıkmayacak. Söz veriyorum sana hiçbir aksilik çıkmayacak. Volkan evlenelim diyorum işte. Diyorsun da 2 gün boş bırakıyorum, kaçmaya çalışıyorsun. Sen de devreler bir karışıyor. Kaçacak mısın? Hayır Volkan kaçmayacağım. Volkan ne yaptın? Orada annemle Mehmet orada ne olur kurtar. Bunu bir kere takacaksın. Çıktığını görürsem. Bak Volkan taktım. Taktım Volkan. Söz veriyorum Volkan ölsem bile çıkarmayacağım bunu. Volkan ne olur kurtar annemi ne olur. Anne. Mehmet. Anne. Ne oluyor? İndiler. Şimdi de sokağa sokmuyorlar. Hop hop hoca hanım. Nereye? Çekil önümden. Bırak Ferdi, bırak gelsin. Zeynep. Zeynep yapma. Sen nasıl bir hastasın? Kendine gel. Çok zorladın sen şansını. Bırak anne, bırak konuşsun. Son sözlerini söylesin, sonra da yallah zaten. Değil mi Zeynep? Göstereceğim senin gününü. Burnundan fitil fitil getireceğim. Hocam sakin. Edebiyat öğretmenindeki edebi dillere bak sen. Sen öyle bir zavallısın ki anca böyle karşımda sırıtırsın. Ama o suratını göreceğim ben içeri atıldığında. Hayırdır? Sana böyle hoca diyoruz falan sen kendini hakim mi sanıyorsun? Kime attırıyorsun içeri sen? Hı? Kerime. Sen bu yangın ocaktan çıktı diye anlatmadın mı polise? Bu çocuğu Volkan kurtarmadı mı? Yalanlarınızda boğacağım ben sizi. Yalan dolan yok. Olan bu. Polis mahalledeki insanlarla da konuştu. Davada böyle kapandı tabii. Hepsinin gözünü korkutabilirsiniz ama benim gözümü korkutamazsınız. Ay korkmazsan korkma, çek git yeter. Amma çok konuştu, içim şişti. Zeynep, bu artık okumak, doktor olmak meselesi değil. Senin ölümün bu adamın elinden olacak. Sen dedin, sen söyledin bana. Bugün olmazsa yarın, evlensen bile o sosyal medyada adına etiket açılan kızlardan olacaksın. 3 gün yazık diyecekler, yeter diyecekler. Ama sonra unutulup gideceksin. Yeter artık, hadi sen vaktini doldurdun. Hadi. Zeynep bak bunu daha önce de konuştuk. Başka bir çare kalmadı. Her şey iki dudağının arasında. Savcılığa gidelim. Ferdi. Çıkar şu kadını. Bayan,
Zeynep böyle bırakamam seni. Bırakın hocam. Ben Volkan'la gerçekten evlenmek istiyorum. Anlayın artık bunu. Bayan hadi. Çek! Bu iş burada bitmedi. Sen de geldin, rezil haliniz tamam oldu. Bırak Zahit baba, bırak. Kendi bildiği yetiyor ona. Ben sana dedim. Hala üstten konuşuyor. Çekilir misin? O çocuk psikopatın teki, belli. Annesi de onun peşinde ayrı bir vaka zaten. Hiçbirinizde mi vicdan yok? Biriniz de çıkın bir utanın. Sende o yüz olsa böyle korkak gibi kaçıp gitmezsin zaten. Sen bana bir baksana. Bir sen mi biliyorsun doğruyu yanlışı? Ha? Ne sanıyorsun kendini? Macide Hanım, Emir Bey gelmiş. O da mı duymuş hemen? Bırak gelsin, o da gelsin. Volkan saçmalama. Bir de Emir'le mi uğraşacağız burada? Kerime, zaten doktor bize çıkabilirsiniz demedi mi? Hadi toparla çocukları da çıkalım artık. Kerime hadi çabuk. Ya sabır, ya sabır. Ne oldu? Elinden bir kaza çıkacak diye mi korktun? Ha sen şimdi vurursun da bana. Sen beni tanıyor musun? Dökül. Kimsin? Söyle ne yaparsın? Kadın başına bir öğretmen. Ayağını denk almazsa siz de icabına bakarsınız değil mi? Hı, iyi, ne diyeceğimi de biliyorsun. 2 günde öğrenmişsin maşallah her şeyi. Öğrendim. Sayenizde geldiğim gibi ne olduğunuzu öğrendim. Ama gerekirse burayı hepinizin başına yıkacağım. Tamam, yıkarsın. Şimdi işim var, çekilir misin? Sayın Rüya Aksoy, ameliyathaneye. Ha bir de. Önce kim olduğumu öğren. O zamana kadar da karşıma çıkma.